Morning Jack. Nde nkhani ya ku South Korea. Former president wao Yoon Suk Yeol ndi mkazi wake. Anthu zinthu zinatembenukira mopsa kwambiri, modabwitsa. Anali president ndi first lady yake amakhala moyo wa pamwamba kwambiri, especially first lady yo ndi anali wa pamwamba na ndi zinthu zodula kwa basi zija zoti wow, yeti ochena wachitsikana. Nde mu 2024 former president yo anatumiza drone kuchoka South Korea kukazungulira ku Pyongyang ku North Korea. Paja nthawi zonse pamakhala zidopodopo ma tensions between North Korea and South Korea. Nde anangopitisa kangodutsa nkubwerera. Nde imeneyo inali ngati provocation eti kuachita provoke a North Korea. Nde after pamene popo anapanga declare martial law mu December 2024. Kukhanga kuti kupanga pause nyumba ya malamulo ndikuyikisa martial law kunena kuti mphamvu ikhale kwambiri ndi ma soldiers kapena ndi military. Iye akuti chifukwa chomwe anapangira zimenezo kunali kuteteza South Korea from North Korea. And yet amene amakhanga kuti akutumiza akuyichita poko akupanga provoke anzake anali iyeyo. Nde anthu anakwiya kwambiri kuti martial law ndemene amapangira ma soldiers analowa munsewu chani. Nde fanziso sinalolere fanziso inalowaso munsewu ndikuyamba nokupanga ma protest. Nayo nyumba ya malamulo inakana, inanena kuti simungangotithesera mphamvu osafotokoza bwinobwino kuti why martial law. Anabwerera nyumba ya malamulo ndikupanga vote against martial law. Nde martial law yake inangotha nthawi yochepa kwambiri, masiku if not ma hours, kenako anathetsa martial law. And atangothetsa martial law nthawi yomweyo nyumba ya malamulonso parliament chani ndikupanga vote msangasanga kumpanga impeach kumuchosa union nthawi yomweyo kuti no sungabwerese martial law mu dziko, kungopanga decision paweka kuti martial law chani palibe munthu amene ali ndi mphamvu ngati zimenezozo ku South Korea. So anampanga impeach. Atampanga impeach anamanga. Tsono sanammange yekhayo, anammangaso mkazi wake ucha. Mkazi wakeyo dzina lake ndi Kim Kyun Hee. Ananena kuti milandu ya amuna ake pambali nayenso anali milandu nangasi mene anali first lady. And first lady unali kuchoka 2022 kufikira 2024 December kumapeto mene anapangidwa impeach amuna ake. Anali ndi zinthu zodula kwambiri, ma handbag omwe amagwiritsa ntchito eti ma Dior handbag eti, komanso ati amapanga manipulate stock market iyeyo, komanso amapanga bribery katangale. Munthu akafuna chinthu chonena kuti chokhuza mboma, chofuna access mboma, amamugulira chinthu chodula kwambiri ndikumpatsa. So anayamba kuchita check kuti kodi zinthu zimezi zanazitenga kutiko, ndalama zake zinachokera kuti. Nde ananena kuti ayi zinali mphatso kuchokera kwa ndani. Ndikuyamba nokufufuza kuti ichi munachitenga kwa ndani. Handbag iyi ndiyo dula chonchi, ndalama zake ziti, salary ya president ndi mwakuti, iweyo ndalama zako mapanga mwakuti, ndalama zisizikulingana ndi zinthu zomwe ali nazoza anakupasa ndani. Ndeno ndikunali kunena wakuti ndamene anandipasa ichi why iyeyo madziwana naye bwa ayambe nokufufuza pamene nkupeza kuti iyayi inali diru ndithu kumpatsa kumunyengerera cholinga apeze access, apeze madiro ena ake ndi government. Akatere iyayi ampeza ndi chani zinthu mpaka na kuti turtle ngati kamba wa golide kongokhala kachinthu ka golide kangati kamba chonje. Ali ndi zinthu zodula kwambiri mpaka nano kesi ina inazakola kwambiri ndi ya Unification Church. Unification Church ndenda ikamba kwambiri pamudzi pano. Mpingo ucha wa Mamonis oti dziko lina I think ni Japan unapangidwa ban chifukwa choti unabweresa umphawi pa miyoyo ya anthu by kuwapanga manipulate kuti adzipereka chopereka mpaka na anthu kumasauka. Eti ndi mpingo onena kuti uli very controversial. Nde akuluakulu a mpingomo nawonso anampanga rich ndikumampasaso ma bribes, nkumampasa ma gifts amtengo wapatali ncholinga choti mpingo ukhaleso ndi political influence. Modi mulandu usunali wa iye yekha, unaliso wa amayi a mpingo wawo, kaya ndingati amatamandidwa kaya ndingati amalambiridwa sort of. Izinayi zoti milandu yake yambirimbiri mpaka nayeso ampeza olakwa ampanga sentence to 7 years in prison. Katunduyo yeseyo analandirayo amulanda komanso ampatsa fine kuti alipire fine sizikuthera pompo. Amuna ake wa former president wo akhala moyo wawo in prison chifukwa on top of zigamulo zina alandira awapatsaso chigamulo china cha special cha decision yokhayo yotumiza ma drone ku North Korea. Akuti 30 years in prison. Kunali kufuna kuputa nkhondo kuti apwetekese anthu 30 years in prison.
pamene mulandu ochita impozi masholo kufuna kubweretsa chisokonezo pa order ya mudziko lake pamene panalibe chifukwa chenicheni chopangira zimenezo, anapasidwa sentence ya life in prison. Nde imagine anthu onewa kuti amakhala high life. President ndi mkazi wake yemwe osatizo president yekhayo akupezeka kuti akhala kuti awamanga atani zosakhala bwinotu eti tikaya awaonesa chege imene ndiye kuchitika ku South Korea. Zikomo kwambiri.